Was te bang om die blerrie af te jaag. This quick makes the goodness of milk more fun. Die 1 meter van my af weg. Gelukkig is ek aan die binnekant van die skuif deur. Sy kan my niks maak nie, maar hy's baie haans. Kyk my is die kraagmannetjie. Hierdie het omtrent die hele wortel geëet. Wat jy aan die kant daar by die blom? Kyk, maar eating your flowers. Ja, hulle verrenoveer mense tuin. Hierdie Alp is omtrent armlengte van my weg. Kyk, man, coming down there. Kyk. What a cute little baby. Heb je gezien? Yes! Hij gaat zo, kijk hier. Oma! Ga naar achter dit. Daar is daar achter. Kluis het kort door. Hierdie enetjie is nou hier by die sitkamer. Onder die bank. En dan zijn we. Dan stukje wortel van ons.